Hovorím, ten začiatok môžeme kľudne strihnúť. Jasne. Tak poďme na to. Kamaráti, čaute, vítame vás pri jubilejnom 0. dieli podcastu Game6 Podcast. Som tu ja a je tu so mnou Paťo. Ahoj, Paťo. Ahoj, zdravím všechny. Takže rád by som v úvode povedal nejakú takú našu predstavu o tom podcaste, keďže obaja sme fanúšikovia Calgary Flames, tak vznikla tá myšlienka hlavne na tomto podklade urobiť podcast do Calgary, ale myslím si, že sme sa shodli na tom, že tým Calgary by sme asi nenaplnili minutáž, takže sme sa rozhodli tam pridať NHL-ku a budeme sa vám snažiť každotýždenne doručovať svoje pohľady a názory na aktuálne dianie. Po úvode sme ako negramoti totálne nezvládli zvukovú stránku podcastu, preto sme museli odstrániť úvodný dialóg. Hádam ospravedlníte tento amatérizmus. Vo vystrihnutej časti bol diskutovaný priebeh vzniku podcastu a nemalú časť vysvetľovania, približne 80%, Patrik venoval aj tomu, prečo si ľudia do tohto skvostného počinu želali práve pána Jaroslava. Technické problémy skúsime do budúceho dielu vyriešiť, a teraz sa už započúvajte do zvuku našich príjemných hlasov. Vraveli sme si, že ty už s tým Facebookom tak nejak sa potácaš s tou stránkou 25 rokov, tak povedz mi možno, čo ti to dalo, alebo čo ťa na tom najviac baví, nebaví, nejaké také tvoje takey z tohto celého obdobia. Tak Facebook jako takový neběží zas tak moc dlouho. Já jsem vlastně se stránkama začal někdy v roce 2000 plus minus rok a to běželo na klasických webových stránkách, kde jsem vlastně začínal. A postupem času jsem potom přecházel i na sociální sítě a vlastně dnes už webové stránky klasické nejsou, už fungují vlastně na Facebooku, na Xku a na Instagramu. Takže dalo by se říct, že Facebook jako takovej může fungovat možná 5-6 let, ale je pravdou, že webové stránky jako takový měly ten rozptyl trošku větší. Ono i toho času bylo podstatně jakoby víc, protože nebyla rodina, nebylo nic, takže jsem se tomu mohl věnovat úplně naplno. A tam samozřejmě na těch stránkách jste měli úplně všechno. Tam byly články, statistiky, všechno. Tam jsem je fakt, že jsem nad tím trávil strašnou spoustu času. A díky bohu se vracely pozitivní ohlasy, takže to mě udrželo v tom, že v tom budu pokračovat. A během těch 25 let, jestli já jsem měl 3 nebo 4 takový, jak bych to řekl, zkraty, kdy s kým skončím, kdy prostě už to nebudu chtít dělat, protože samozřejmě stárnete, máte rodinu, máte děti, toho času je podstatně méně. Chodíte do práce a tohle. A teď samozřejmě, abyste ty fanoušky udržel nějak v pozoru, tak se tomu musíte věnovat. Nemůžete 4 dny nic nedělat, pak tam něco vložit, další 3 dny nic nedělat. Takže den co den se tomu věnuju, den co den tam něco dávám. Samozřejmě stane se, že mi něco uteče, už mi taky několikrát něco uteklo, ale i přesto dalo by se říct, že těm stránkám věnuju 98%. A rád bych v tom pokračoval a právě proto přidáváme i ten podcast, který nám vlastně, nebo mě trošku ulehčí čas strávený právě na těchto sociálních sítích, protože většinu toho shrneme vlastně v tu sobotu, kdy to budeme nahrávat. V neděli potom budete mít šanci to samozřejmě si to poslechnout, nebo v průběhu nadcházejícího týdne. Takže tím jsem vlastně prozradil i ten plán, který s tím podcastem máme, takže v sobotu nahráváme a v neděli potom budeme dávat vlastně finální verzi na Instagram. Takže to asi vše ke stránkám. No ja si hlavne myslím, že tú poslednú tvoju krízu som aj zažil, veď tá asi nebola až tak dávno, kedy si s tým chcel seknúť. Áno.
ale nakoniec sa ti to nejak urovnalo v hlave, respektíve možno ťa niekto prekecal. Ešte ma teda ale zaujíma, ty tak dávaš 2-3 príspevky denne, ktoré sú celkom rozsiahle, povedal by som, plus ešte dosť často aj komunikuješ s fanúšikmi v komentároch. Zaujímalo by ma, koľko tak priemerne času nad tým stráviš denne, pretože ono načítať článok, spracovať to do nejakej ucelenej podoby a potom ešte sa aj venovať tomu odpovedaniu musí byť asi celkom časovo zaťažkávajúce. Či sa mýlim? Pokud se budeme bavit plus minus ráno zápas, shrnutí zápasu, plus dejme tomu 2-3 články denně, tak počítej nějaký 3-4 hodiny určitě. To pravdou je, že já samozřejmě chodím v týdnu do práce, to znamená, že určitě si všímáte toho, že pokud naši borci hrají, dejme tomu ve 2 hodiny ráno, ve 3 hodiny ráno, tak když vidíte souhrn zápasu, který je krátký, to znamená, že musím do práce. Pokud vidíte, že tam je milion dalších věcí, tak na to mám čas a můžu se tomu úplně v pohodě věnovat. A vlastně tam je, u tohohle je problém v tom, že napsat, kolik je vlastně skóre, je strašně jednoduchý, ale sehnat k tomu další a další informace, co se všechno v průběhu toho zápasu dělo, k tomu ještě přidat další statistiky, které na to samozřejmě navazují, pak tam máte další rekordy, které k tomu navazují a to všechno, než vlastně nějakým způsobem na tom internetu najdete, tak jenom ten zápas samotný je minimálně 1,5 hodiny. Minimálně. Pak přes den, pokud se budeme bavit o víkendu, jsou to další 2 až 3 hodiny, co se týče článků. Takže víkendy jsou pro mě opravdu jakoby takový ty nejčasověji náročný ohledně stránek. V týdnu je to trošičku jiný, tam buď mám čas, nemám čas, ale víkendy u toho trávím opravdu hodně času. Dobre, tak ja si myslím, že nejaký ten základný rámec sme tomu dali. Chlapci, čo nás poznajú a ktorí si vlastne vypýtali ten podcast, tak niektoré z tých vecí už určite vedeli, ale myslím si, že pre ľudí, ktorí k tomu prídu ako slepé kura k zrnu, bolo potrebné dať nejaký takýto úvodík a myslím si, že je asi najvyšší čas, aby sme prešli teda k tomu meritu veci. A teda k tomu Calgary, keďže na tom sme to chceli vyskladať, ako som vravel v úvode, tak skús možno povedať, čo sa počas toho Four Nations Face-Offu stalo v klube. Niečo zaujímavé, čo by sme mohli vedieť a k čomu by sme sa mohli potenciálne vyjadriť. Takhle, já začnu tím, že Four Nations je pro mě turnaj, který já jsem na začátku vnímal jako takový zvláštní. Nicméně postupem času jsem si to srovnal i s European Hockey League, což je takový hokejový turnaj. Já osobně All-Star Game jako takovou bytostně s prominutím nesnáším. Pro mě jsou to 2 týdny zbytečně úplně vypuštěný o ničem. Ta soutěž nebo ta akce jako taková postrádala už smysl. Si myslím, proto NHL přišla s tímhletím turnajem. Já když ten turnaj shrnu, žádný překvapení se nekonalo, si myslím. Dominuje Amerika, dominuje Kanada. Ten souboj dopadl, jak dopadl, finální, takže já si osobně myslím, že Kanaděni určitě zklamaný být nemohli, Američani bohužel ano, ale o tom nic. Příští rok bych to zase pozměnil, pokud udrží tenhle turnaj i nadále, určitě bych to pozměnil. Dejme tomu Švédsko bych vyměnil za Česko. Nebo bych tam dal někoho jiného, tak aby se to nějakým způsobem zatraktivnilo. Aby to nebylo každý rok stejný. Zas to bude nuda. Po 3, po 4 letech to zase bude nuda. O ničem jiném to není. Tak môj take na toto je asi, že tam je podľa mňa obrovský rozdiel aj v tom vnímaní toho, ako to vnímajú tie americké týmy, teda tá Kanada a USA, a ako to vnímali tie severské týmy. A aj fanúšikovia vlastne tých tímov. Pretože ja som si Švédsko s Fínskom pozrel celý zápas a
určite, keď by som to prirovnal k tomu All-Stars Game, tak môžem síce povedať, že je to hokejovejšie ako to All-Stars Game, keďže ten zápas hviezd je častokrát naozaj iba o zábave, veď častokrát sme videli aj na tých draftoch, že niektorí tí hokejisti boli veselší ako obyčajne. Takže tam to je primárne o zábave. Tu už to bolo trošička viac aj o nejakej súťaživosti, o nejakom hokeji, ale to derby tých severských tímov malo síce pekné promo a počas celého toho zápasu na tom, myslím, Sportsnete som to pozeral, tak to promo akoby v kuse pripomínali, ale ten zápas bol nudný za mňa. Tam sa dalo pozerať posledných 7, možno 10 minút. A inak to bolo také vlážne. Proste videl si, že oni sú radi, že sú s kamošmi a takto, z krajiny, že je to trošku taká česť reprezentovať najlepší proti najlepším, ale vôbec sa to nedalo porovnať s tým americkým derby, keď v prvom zápase si tam chalani dali hneď 3 bitky za 9 sekúnd. Ale keby som takto, ja si myslím, že možno tá popularita toho turnaja bola teda taká vysoká aj kvôli tomu, čo sa akoby v nejakej tej spoločnosti a v tej politickej sfére deje, pretože myslím si, že hlavne tí Kanaďania to brali akoby, keďže tam je to ten hokej najobľúbenejší, najvýznamnejší šport, tak tí Kanaďania to aj brali ako takú formu protestu proti tým Američanom, veď tá americká hymna bola už aj posledný, myslím, týždeň, keď sa ešte hrali zápasy v NHL-ky, tak bola vybučaná tá hymna. Myslím, v Ottave sa to stalo asi 2-krát. A v tom finálovom zápase tam speváčka, ktorá spievala kanadskú hymnu, tak tam pozmenila trochu lyrics. A myslím si, že fakt pre tú Kanadu to bolo možno viac o tom statemente, že keby sa to Four Nations Face-Off hraje povedzme rok, 2 dozadu, tak si nie som úplne istý, či by to malo takú popularitu ako teraz. Já souhlasím, já jsem viděl 2 zápasy. No, se to vysílalo v časech, ve kterých se to vysílalo, ale já souhlasím s tím, že ten souboj Kanada-USA byla úplně o něčem jiným než Finsko-Švédsko, protože já jsem teda ten zápas taky viděl, bohužel jsem ho nedokoukal, protože mě úplně přestal bavit, ale úplně. To bylo totálně o ničem a přesně bylo tam vidět, jak je to, jak oba ty týmy vlastně to zajímá o 50% míň než ty Američany s těma Kanaděnama. To bylo vidět, mně to přišlo, jak když frajeři přišli na rybník a tam si odehrajeme si tam nějaký 3 třetiny a jdeme domů. Hotovo, bez jakýhokoliv náboje, bez jakýhokoliv toho, hlavně si neubližme, aby nebyl potom nějaký problém a to. Nelíbilo se mi to, myslím si, že na začátek asi OK, který 4 týmy byste tam dali? Někdo chtěl i Čechy, byly kvůli tomu samozřejmě nějaké protesty, Pastrňák a další, který se do vedení NHL pouštěl s tím, že Česko má svý zástupce, kteří by v tomto turnaji mohli hrát. Ale já si myslím, že na nás čas, že ještě ohledně nás čas přijde. Nechme to být, je to první turnaj, dopadlo jak dopadlo. Myslím si, že to má budoucnost. Byť, jak říkám, já nejsem zastáncem toho, aby na 2 týdny všechny týmy ukončily svoji činnost. Veget, tamhleto, co se týče Calgary Flames, víme, jakou s tím máme špatnou zkušenost. Že naše návraty právě po těchto turnajích jsou, jaký jsou. A já se fakt obávám toho, že do toho turnaje jsme měli šanci v úvozovkách na to playoff a po tom návratu to prostě půjde se šupem dolů a všichni víme, jak naše návraty po těchto turnajích vypadají, takže z toho já mám obavy, ale zase na druhou stranu jsme tam měli jednoho jediného zástupce, našeho Rasmusíka. Já bych ho osobně komentoval tak, že mě se v tom zápase líbil, hrál celkem slušně, strávil na ledě dostatek času,
užil si to podle mě a to je tak jediný. Tam to hasne, tam je konec, teď jenom se vrátí zpátky Flames a může pokračovat dál ve svých skvělých výkonech. Tak hlavne u Rasmusa je dobré, že sa nejak nezranil. Hej. Ako, samozrejme ma trošku mrzelo, že hral iba ten jeden zápas, ale na druhej strane asi lepšie, ako keby ho niekto prebehol. A k tomu Four Nations ešte, aby sme to tak nejak možno, že uzavreli, ja by som ešte jednu vec teda chcel povedať, alebo teda dve, ale začnem tou menej významnou. Tak oni, ja si myslím, že oni s tým Four Nations aktuálne úplne nepočítajú. McDavid sa síce vyjadroval na adresu toho, akoby čo si už naznačil, čo vravel Pastrňák, tak McDavid sa vyjadroval, že určite by privítal viac tímov, pretože veľa skvelých hráčov sedí doma, ale tým pádom už sa nebavíme podľa mňa potom o tých Four Nations, ale bavíme sa o svetovom pohári, ktorý už je vlastne, ďalšia edícia je naplánovaná, myslím, na 2028, keď sa nemýlim teda. Áno, pretože áno. Ďalší rok je olympiáda a potom bude teda ten svetový pohár a už sa bavíme akoby o tomto, takže ja si myslím, že NHL si skúsila niečo nové, čo niekde zafungovalo, niekde si myslím, že nie a som úprimne veľmi zvedavý, ako chcú poňať ten svetový pohár, pretože bolo prisľúbené, malo by tam byť teda 8 krajín a bolo prisľúbené, že tam nebude žiaden mix ako na poslednom svetovom pohári, kde boli napríklad hráči Severnej Ameriky do 23 rokov, čo bol vlastne mix Kanaďanov a Američanov. Výber Európy bol a mňa by teda zaujímalo, kto bude tých 8 mužstiev, pretože ja si nie som úplne istý, ako poskladáme 8 tímov čisto iba z krajín. Aj keby som teda rátal, povedzme, že Kanada, Amerika, jasné, Švédsko, Fínsko, povedzme Rusko, a to máš ale 5 krajín. A teraz mi povedz ešte 3, ktoré vyskladajú tým čisto z NHL-ky, pretože asi Slováci určite nemajú dostatok hráčov NHL-ke na to, aby vyskladali vlastný tým. Tak můžeme být společně. Česko-Slovensko. Proč ne? Môžeme, Jeden ale tým by takhle klidně mohl vzniknout, proč ne? No mohol, ale oni povedali, že tam nebude žiaden takýto mix, že to bude fakt svetový pohár krajín a ja som zvedavý, kde nájdeme ešte tie 3 krajiny. To by ma úprimne dosť zaujímalo, ale myslím si, že Česko so Slovenskom by mohol byť určite zaujímavejší tým ako tým Európa, pretože znova tam je nejaká tá spoločná história, nejaká tá trošku možno taká aj hrdosť by sa tam mohla prejaviť v tomto turnaji, ale asi nechajme teda tieto turnaje bokom. Ja som tiež teda chcel povedať, čo podľa mňa by mohlo byť zaujímavé a čo by mohla NHL-ka implementovať, aj keď si úplne nemyslím, že sa to stane v najbližších rokoch, pretože Batman tú NHL-ku drží tak v takých konzervatívnych kolejách, že už aj to Four Nations, nech sa bavíme, či bolo podarené, či nebolo, bol podľa mňa pre neho tak extrémny výstup z komfortnej zóny, že až. Ale ja si myslím, že možno teda asi miesto All-Star Game by sa to nedialo, ale miesto nejakého svetového pohára alebo miesto Four Nations Face-Off mne by sa osobne veľmi páčilo, keby sme mali taký in-season tournament ako má NBA. Neviem, či teda vieš, oni to zaviedli, poviem to aj pre posluchačov, aby teda si to nemuseli dogooglovávať. Pred 2 rokmi v NHL-ke zaviedli turnaj, ktorý sa hraje uprostred sezóny. Teraz myslím si, že ho už nazvali v poslednom vydaní NBA Cup, takže proste pohár NBA. Funguje tak, že týmy sú rozlosované, sú na základe predošlej sezóny sú určené výkonnostné koše, z ktorých sa nalosujú skupiny, tých skupín je 6, každá konferencia má 3 skupiny po 5 účastníkov a tieto skupiny hrajú 4 zápasy, každý s každým raz, 2 doma, 2 vonku a tieto zápasy sa im počítajú aj normálne do regulárnej časti, to znamená, že komu sa darí, tak proste boduje aj z toho.
A potom po tej základnej časti toho NBA Cupu, kde každý odohrá 4 zápasy, 2 doma, 2 vonku, tak najlepší tým z každej skupiny a potom 2 najlepšie týmy z druhého miesta postupujú do štvrťfinále, kde hrajú jeden zápas. Ten sa im takisto počíta do tej regulárnej časti. Víťazi samozrejme hrajú v semifinále, ten sa im stále ešte počíta do tej regulárnej časti. A posledný zápas, ten finálový, ktorý sa hraje, tak ten už sa síce nepočíta, ale to je zápas o ten pohár, ktorý si myslím, že je celkom pekný. A víťazi tam mali aj nejaké prize money. Ako bolo to síce málo, bolo to nejakých povedzme $50,000 na osobu. Ale myslím si, že je to také ozvláštnenie tej NBA-ky, Majú to aj podchytené s tým počtom zápasov, aby to sedelo. Oni na začiatku sezóny nalosujú o 2 zápasy menej pre každý tým, pretože tým, že to štvrťfinále a semifinále sa im ráta, ale nevieš, kto tam postupí, tak nalosujú o 2 zápasy menej a tie týmy, ktoré nepostupujú do toho štvrťfinále a semifinále, tak sa dolosujú po tom, ako sa ten turnaj dohrá. A ten turnaj má veľmi pekné dresy, také svojrázne, ale myslím si, že veľmi pekné a strašne by ma to zaujímalo, keby niečo takéto urobila NHL-ka. Myslím si, že by to mohlo mať oveľa väčší náboj ako nejaký svetový pohár alebo Four Nations, ale skús mi možno povedať ty, ako by si to videl, niečo takéto, taký mini pohár uprostred sezóny. Ať NHL vymyslí cokoliv, je mi to úplně jedno, hlavně ať se nevrací All-Star. All-Star za mě je mrtvý, už jsme toho viděli dost, zažili jsme toho dost, ty lidi to stejně přestalo bavit. Ať NHL vymyslí něco jiného, mně se tenhle ten turnaj líbil, dobře, pokud nebude každý rok, dejme tomu, ať je za 3 roky, další 2 roky, ať vyplní něčím jiným, ale ať se All-Star jako taková už nevrací. Je to o ničem, je to minulost, nechme to plavat, svůj účel to splnilo, před 10, 15, možná 20 lety to bylo OK, všichni z toho byli nadšení, ale už ne, už stačí. Nechme tenhle ten turnaj, k tomu přidejme něco jiného, klidně vymysleme něco jiného, ale All-Star jako taková už se nevrací. Tak vravím, mne sa ten NBA Cup zapáčil, takže ja by som bol určite za, keby sme niečo také skúsili aj v tom hokeji. Akurát sa dosť obávam, že ešte kým bude Batman komisár, tak sa ničoho takého asi nedožijeme, pretože tam je 40 rokov a povedzme si úprimne, že tá NHL-ka sa za posledných 40 rokov moc asi neposunula. Nezměnila, áno. Takže asi takto by som to uzavrel. Poďme teda ale na to Calgary. My sme síce prebehli ten Four Nations, ale čo to Calgary? Čo sa stalo za tie posledné 2 týždne? Niečo, o čom by sme mohli poklábosiť. Ja viem, že toho síce veľa nebolo, ale tak som presvedčený, že ty nám nejakú zaujímavosť zadelíš. Tak ono pár věcí se tam samozřejmě stalo. Mě teď zaujalo to, že Tyson Barrie míří zpátky na farmu. Prošel vývrem, takže ho uvidíme v dresu Wranglers. Nicméně pokud jedna důležitá věc je, pokud Tyson Barrie zůstane do konce sezóny v AHL, Flames budou muset zaplatit 100 000 pokutu, protože jeho plat v úzovkách zmizí vlastně z našeho platového stropu. Ale ono to samozřejmě nejde jen tak, takže pokud ho tam Plameny nechají do konce sezóny, budeme muset počítat s tím, že zaplatíme tuto, a nevím, jestli tučnou, netučnou pokutku. Na druhou stranu já proti tomu nic nemám, radši zaplatím 100 000, než abych Barryho držel nahoře v týmu. A já, co se týče Barryho, já osobně už jsem byl proti, když jsme ho podepsali. Ten človíček u nás podle mě nemá co dělat. Máme spoustu mladých borců, který počas té sezóny měli dostat šanci na úkor jeho. Takže já jsem rád, že je dole. Tam si může plnit nějaké své povinnosti, může jim tam pomoct, protože Wranglers mají samozřejmě obrovskou šanci postoupit do playoff a dojít hodně daleko, pokud to nepokašlou. Takže já jsem za.
Další věci, které se staly, Adam Klapka se vrací zpátky do hlavního týmu, za což jsem rád. Protože to je hráč, kterýho já mám osobně rád a mně se líbí jeho styl, my ho potřebujeme v tom týmu, ať si každý myslí, kdo chce, co chce. Já si myslím, že tohohle borce tam potřebujeme. Ano, nezbírá body každý zápas, ale čertovem on si čistý svůj prostor, hlídá spoluhráče, hraje tak, jak hraje a my ho tam prostě potřebujeme. A pokud se nám podaří, to je s velkým otazníkem samozřejmě, postoupit do vyřazovacích bojů, tak on nám tam bude strašně platný. A konečně bychom měli dávat šanci i mladým obráncům, jako je Ilja Solovjov. Mrzí mě, že Kuzněcov šel dolů, ale zase 9 nebo 10 obránců v týmu mít samozřejmě nemůžeme, takže to chápu, když se prostřídají do konce sezóny, budu taky rád. I na farmě máme ještě další borce, který by potom potřebovali už konečně jít nahoru a prožít si ten svůj debut v NHL, ale to uvidíme až v průběhu konce sezóny, jestli tu šanci dostanou nebo ne. Mně osobně, co se mi líbí, kroky Craiga Condroye jsou podle mě pro náš tým pozitivní. A i co koukám, sleduju, čtu, tak všichni jsou s jeho krokama spokojení. Já taktéž. Myslím si, že i vy s jeho kroky jste spokojení, protože já si myslím, že ten tým směřuje tam, kam chce. Já pořád nevím, jestli tomu mám říkat přestavba nebo ne. A tam jsem trošku na vážkách, protože mně to přijde, že my jsme to trošičku pojali jako přestavbu, ale v přestavbě nejsme. My prostě nějakým způsobem jsme dali nějaký nový směr, dali jsme si nový cíl a zatím si jdeme. Ale jako klasickou přestavbu, jdeme tomu ála Chicago, nebo já to tak nevidím, já to tak nevnímám. Podle mě jsme furt na stejnom. Jaro, co ty na to? Tak ja začnem asi koncom, pretože povedal si veľa tých infošiek, ale teda k tomu Conroyovi ja určite súhlasím, podľa mňa to robí veľmi dobre, čo robí zatiaľ a len dúfam, že bude pokračovať, pretože zatiaľ v mojich očiach tie trady vychádzajú, každý jeden vychádza, aj keď prišiel Kuzmenko, vyšiel, pretože prišiel v dobrej forme, alebo teda dobre pripravený, nahecoval sa minulú sezónu, mal body, mal výkonnosť a tuto už nemal, ale použili sme ho vo veľmi, veľmi sľubnom trade podľa mňa a to, že sme síce stratili Peleho, čo nás, myslím si, že asi viacerých trošička zamrzelo, ale ja som to písal ešte vtedy do skupiny, že mňa ten Pelletier asi mrzí najmenej z tých našich mladíkov, pretože aj v zámori sa o ňom písalo, že to je borec, ktorý jeho strop je tam, kde Farabee a Frost už dosiahli, takže hovorím, dajme im ešte čas, dajme im proste do play-off majú nejakých 25 zápasov, dajme im čas ukázať a ja verím tomu, že kľudne môžu mať viac než pol boda na zápas obaja. No a k tej prestavbe, ja si myslím, že v prestavbe nie sme, ani sme nikdy neboli, pretože iba sa to tak tvárilo na začiatku sezóny, pretože chceli to všetci a Craig nejakým spôsobom urobil ku koncu minulej sezóny výpredaj, ale vieme, aké je naša ownership group, teda naši majiteľia, ako sú na tom a aký je ich názor na prestavbu a myslím si, že či je Craig klubová legenda alebo nie je, tak tú prestavbu mu nedovolili, takže ideme takým niečím, ja by som to možno nazval taká zlatá stredná cesta, alebo niečo také, pretože dávame šancu mladým. Počítalo sa možno s tým, že aj budeme vysoko draftovať, čo už tak nevyzerá, ale za to ja som asi aj rád, pretože úplne nechápem fanúšikov, ktorí dokážu prijať svojmu týmu, aby prehrával. Pre mne to ako hlava neberie, že prečo by si chcela, aby tvoj tým prehráva. Rozumiem, že potom máš oveľa väčšiu šancu na nejakého top prospekta, ale ten top prospekt ti absolútne nezaručuje Stanley Cup ani nejakú dlhodobú dobrú výkonnosť. Pozri sa na Buffalo. Buffalo je v prestavbe už koľko? 10 rokov? 12 rokov? Minimálne. Odkedy to kúpil
Terry Pegula, teda myslím, že sa volá Terry krstným menom, to je asi jedno, tak on im slúbil im tam Stanley Cup. To je mimochodom otec Jessica Peguli, tej tenistky, len taký fun fact. A slúbil im Stanley Cup, ale odvtedy sú v kuse v prestavbe a oni tú prestavbu za mňa asi robia veľmi zle, pretože vidíš, Eichel tam nechcel ostať, majú 3 ofenzívne ladených obrancov, ktorí určite tam neostanú. Na začiatku novej sezóny určite tam neostanú všetci traja, to podľa mňa sa nemôže stať. A hovorím, ja som rád, ja sa budem rád ešte 2-3 roky potácať okolo toho 16. miesta, pretože myslím si, že aj zo 16. miesta sa dá draftovať dobrý hráč, alebo teda zo 17., aby som bol úplne presný, ale nech aspoň klopeme na tie dvere toho playoff, pretože keď sa do toho playoff nedostaneš, tak nikdy nevieš. Keď sa dostaneš, tak vždycky môže motika vystreliť, ak sa vraví. A aj keď si myslím, že nemáme aktuálne káder na to, aby sme zašli ďaleko, nikdy nevieš. Tá skupina vyzerá, že je hladná, aj keď ten talent tam úplne napríklad na ľavej strane obrany nie je, tak v playoff nikdy nevieš, čo sa môže stať. Ku tým mladým by som dodal asi len toľko, že som rád teda, že ostal aspoň jeden, aj keď mne osobne sa viacej páči Kuznecov jak Soloviov. Mňa on úplne zatiaľ nepresvedčil, ale ja hovorím iba o nejakých pár zápasoch, čo som mal možnosť ich vidieť, a to asi nie je adekvátna vzorka, aby som ja mal pravdu a tímové vedenie nie. Takže toľko k tým obrancom, s Klapkom úplne súhlasím, tam si myslím, že asi nie je o čom viac sa baviť. A možno by ma ešte zaujímalo, my sme to tak minule, keď sme sa bavili, tak my sme to tak načrtli, ale poďme to rozobrať aj tu. Čo naše bránkovisko, čo s Vladarom? Nechať, vymeniť? Jarko, to je strašně těžká otázka. Já myslím, že už i na stránkách už jsem toho o něm napsal dost. Já nevím. Abych pravdu řekl, těch možností je několik. My jsme se o tom i spolu bavili. A myslím, že jsme to řešili i v naší skupině. Popovídali jsme si i na stránkách o tom, v komentářích. Za mě takhle. Pokud se někde najde adekvátní náhrada za něj, nemám problém. Já si myslím, že Dan možná i sám v sobě cítí, že by tu změnu potřeboval. Myslím si, že čekal, že v této sezóně bude chytat podstatně víc, než chytá. Flames se rozhodli, že ze začátku dají oběma stejný prostor. Dnes už Dustin chytá podstatně víc zápasů než Dan, což si myslím, že i po psychické stránce není zrovna ideální, ale ono je těžké o tom hovořit, protože my nevíme, co se jim odehrává v hlavě. My nevíme, jak to tam funguje, nikdo tam nejsme a nějakým způsobem nevíme, jak spolu vychází, nevychází, jak oba dva vychází s trenérským štábem. I co se týče Kondroje, protože nebudeme si nic nalhávat, ten Kondroj tam má obrovský slovo a jestliže Kondroj řekne po polovině sezóny, tak je na čase Wolfa nasazovat častěji. Naši trenéři s tím nic neudělali a prostě ho nasazují. Co to udělá potom s Danem, o tom si můžeme dlouze povídat, můžeme se domnívat, ale co se týče jeho, já osobně bych ho vyměnil. Vyměnil bych ho, aby se zrestartoval někde jinde. Já si myslím, že je dost klubů, který by ho nějakým způsobem využili podstatně víc než my, obzvláště ty, co půjdou do playoff. Tam si myslím, že by byl celkem slušná posila. Neříkám, že je nějaký extra brankář, ale myslím si, že když se zapne, tak dokáže dobře zachytat a hlavně musí mít před sebou skvěle sehranou obranu, což u nás během sezóny s tím měl obrovský problémy, kdy ho nechávali na holičkách a strašně trpěl. Takže i kvůli tomu má čísla, jaký má. Otázka je, za co ho vyměnit a za koho.
ono mezi těma brankářema, nebudeme si nic nalahávat, tam to žádný šlágr není po celé lize. Tam si nemůžete sáhnout do jednoho, do druhého, do třetího týmu a říct si, hele, dej mi tohle, já ti dám tohle, tak to prostě nefunguje. A přesně říkal to i Craig Conroy. Momentálně není na skladě v NHL nikdo, kdo by odpovídal Vladařovi a mohli si ho vyčenžovat. To, že vypustíme Vladaře nebo pustíme Vladaře pryč a dostaneme za něj, dejme tomu, 3., 4. volbu pro Krista Pána, co s ní budeme dělat. Můžeme mít obrovský štěstí na draftu, pokud dostaneme za něj letošní volbu, že draftujeme hráče, který bude v budoucnu, bude nějaká extra hvězda, což už se stalo i co se týče Johnnyho Goodrowa a tak dále, ale to je obrovský otazník. To nemůžeme spoléhat, že se tak stane. Takže já si osobně myslím, nebo říkám, Dana bych do konce sezóny vyměnil, místo něho bych dal Cooleyho. Cooleyho bych si nechal i v příští sezóně jako 2, proč ne? A mám celý rok na to, abych si sehnal za Cooleyho náhradu, protože na konci příští sezóny mi končí smlouva, můžeme ho pustit, úplně v pohodě ho můžeme pustit a můžeme si najít náhradu. Úplně v pohodě. Farma to bez něho zvládne. Oni tam mají, myslím, 2 nebo 3 taky vesměs dobrý brankáře, takže tam nad tím bych trošku přivřel očička, ať si potom Farma dělá, co chce, ale jeho bych nechal jako 2 Wolfovi. A uvidíme, co se za ten rok stane, koho přivede, protože samozřejmě ono i potom, až bude trh s volnými hráči, myslím si, že tam bude pár schopných brankářů, který můžeme oslovit, můžeme je nějakým způsobem k nám dostat a možná se z toho zase zrodí něco super, ale já osobně bych ho vyměnil. Tak tu si mi vnúkol celkom zaujímavú myšlienku s tým trhom s voľnými hráčmi a ja si to rovno pripíšem a môžeme sa na to pozrieť ďalší týždeň v epizódke, koho by sme tam potenciálne mohli uloviť, lebo myslím si, že, jak si povedal, bude tam pár zaujímavých mien, takže ja si to pripíšem a môžeme to tam zaradiť na ďalší týždeň. Akurát z toho, čo si vravel celé o tom Vladarovi, tak určite sa nechcem opakovať. Ja by som asi trošička vypichol možno to, že ja nesúhlasím s tým, že si myslel, že bude chytať viac. Podľa mňa práve chytal viac, ako si mohol myslieť. Ja som osobne čakal, že Wolf s celým tým hypom, ktorý okolo neho bol a s tým, že bol 2-krát brankár roka po sebe v AHL-ke, že rovno do toho vletí ako jednotka, že budú chytať tak v pomere povedzme 1:2, možno 1:3. Jasné, 1:3 by asi bolo moc na Wolfa, pretože mladý brankár, nechceš ho úplne preťažiť. Rozumiem, ale úplne som nechápal to, že chytali pade na pade prvých, 40-45 zápasov. To mi hlava moc nepobrala. K tomu Cooleymu určite, ja si myslím, že on prerastol tú AHL-ku výkonnostne. Je tam Ignatiev, ktorý robí 2 vo Wranglers a myslím, že je nad 90%, takže prečo ho nepovýšiť na 1? Je to tiež mladý brankár, 23-ročný a možno sa Borec tak chytí, že potom Cooleym nebudeme ani potrebovať hľadať nikoho ďalšieho, pretože budeme mať Ignatieva, ktorý za Wolfom kľudne dokáže odchytať ten každý 4., 5. zápas, povedzme za tie 2 roky. Ale s tým Vladarom určite by som sa neuspokojil s 4. kolom, to je za mňa málo. Aj na to, aké má čísla, aj na to mi to príde málo. Ja osobne si myslím, že jeho dni už sú viac menej spočítané, pretože to sme videli už aj pri Rittichovi, že Borec na tú 1 úplne nemal tuto, ale 2 bol solidná, to isté je Vladar, proste ako 1 nedokázal podržať ten tým, keď ho vyvarili, čo Wolf dokázal, a to nič proti nemu, ale myslím si, že Rittichovi extrémne pomohol ten odchod a potom sa v tom Los Angeles celkom solidne chytil. A ja to vidím rovnako s tým Vladym, že on
asi potrebuje možno ten fresh start a myslím, že keď sme sa o tom bavili, tak ja by som, samozrejme neviem, aký on má vzťah s Dostálom, možno sa nemusia nejak mať radi, ale myslím, že nejak tí Česi a Slováci vždycky tak v tej NHL držali povedzme viac spolu a vedel by som si ho predstaviť toho Vladyho fakt, že v Anaheime s Dostálom mohlo by to byť dosť fun duo brankárske, akurát tam ide o to, že Anaheim by potreboval vymeniť Gibsona, ktorý chce byť vymenený už 2 roky. Akurát myslím si, že veľa tímov vie, že Gibson je až taký dobrý brankár, ako si on sám o sebe myslí, ako ho vidí Anaheim. A to sa podobne teraz deje s Binningtonom, že Binnington síce zachytal za Kanadu dobre, ale začali sa šíriť teda špekulácie, že v tej Kanade, že bude akože chcený Artikel a takto, že nejaký playoff tým ho určite chmatne, lenže za prvé Binningtonov plat je dosť vysoký a za druhé ten má taký bordel v tej hlave, že si neviem predstaviť, ktorý tým by ho dobrovoľne priviedol takéhoto chalana do šatne. Takže myslím si, že Binnington je mimo stola a podľa mňa ten Gibson, keby ho niekto chcel, tak už ho dávno ulovia, pretože jeho hodnota už bola aj nižšia. Takže ten Vladár, neviem, kto by ho kam chcel a z tých tímov, ktoré idú do play-off, tak povedzme Caroline by sa zišiel brankár, ale neviem, či Vladár je brankár, ktorý ich zachráni do play-off. A dokázal by som si Vladyho predstaviť možno v Columbuse. Tam by sa im brankár zišiel, akurát Columbus si myslím, že verí tomu, čo má a chcú si to nejak postupne vybudovávať, to, čo majú. Takže neviem, ako to bude s tým Vladým, ale myslím si, že mali by sme ho asi čím skôr poslať ďalej, kým sa mu to tu úplne znechutí. Pretože myslím si, že Cooley je aj do kabiny strašne fajn chalan. Podľa toho Chaseu to je také slniečko a myslím si, že ten, aj keď sa mu darí celkom v AHL-ke a potenciálne by sme vedeli aj Cooleyho flipnúť za nejaký solidný pick, možno rovnaký ako Vladara, tak si myslím, že Cooley mu absolútne nebude vadiť, keď bude chytať iba každý štvrtý zápas. Čo u Vladara si myslím, že môže byť problém. Ale ako ešte sa ťa možno spýtam, ako reálne vidíš naše šance na playoff, pretože teraz sme mimo, myslím, že o nejaké 3 body za tým Vancouverom na wildcard a majú, keď sa nemýlim, o zápas menej, ale myslíš si, že to dáme nakoniec, alebo znova nám to tak pretečie medzi prstom? No, hele, abych pravdu řekl, ztrácíme na Vancouver 3 body. A potažmo zápasů máme asi stejně 55 odehraných. Oni mají 3 výhry v řadě, já máme 1 prohru v prodloužení. Já si myslím, že tu šanci máme. Na ten Vancouver určitě. Na Colorado si myslím, že ani omylem, ale oni drží první postupovou divokou kartu, ale já si myslím, že ten Vancouver je hratelný a můžeme ho. Jak už jsem říkal, my po těchto dlouhých pauzách moc štěstí nemáme a výkonnostně jdeme dolů. Každým dalším zápasem jdeme dolů. Já nevím, čím to je, absolutně nechápu. Já jenom navážu, že Farma je na tom úplně stejně. Úplně stejně. Celou sezónu nebo 3/4 sezóny oni dominujou celý AHL a posledních 5-6 zápasů úplně katastrofa. Přísám bohu, to je katastrofa. Samozřejmě trpí i samotný Cooley, který dělá, co může v té brance, ale prostě to tam přestalo fungovat. Takže já si myslím, že to je jakýsi virus, který my tam prostě v Calgary máme. Že jakmile máte delší pauzu, tak všichni onemocnějí a konec. Hotovo a trvá nám do začátku nové sezony, že se z toho dostaneme. Ale i přesto doufám, že tu šanci máme, že se ty kluci fakt zapnou. Protože my ten tým máme skvěle poskládaný. Mladí, veteráni, pro Krista Pane to krásně funguje, když se nám vrátí to duo zraněných hráčů s Harris Bálem.
to, který teda mezi námi potřebujeme jak sůl, tak si myslím, že když do toho šlápnou, tak ten Vancouver dají. Bude to těsný. Buď těsně nepostoupíme, anebo těsně postoupíme, je jedno z toho. Ale já si myslím, že to dáme. Já si myslím, že to dáme, že se nám to podaří. Věřím tomu. Ještě se vrátím Jaro k těm brankářům. Pravdou je, že Wolf, a taky už tam na to byl na stránkách článek, taky jsme se o tom bavili ve skupině tohle, v poslední době strašně moc chytal. Strašně moc. A na něm bylo vidět v posledních zápasech, že je prostě unavený. On toho má plný zuby. A to je to, co mě strašně vadí, protože přetěžit jedničku, ještě takhle mladou, to nám nikdy neprospěje. Nikdy. A já si myslím, že Craig Conroy přesně na začátku sezony řekl skvělou věc, že dokonce nějakým způsobem chce, aby se střídali pravidelně. Dávalo to logiku právě proto, aby ho neodvařili. Protože si myslím, že tím, že on byl teď před tou pauzou hrál ve více zápasech, byl unavený, nebyl tak soustředěný, nechytal tak dobře, čehož si všimli úplně všichni. A ano, je to únava. A tam už se měl nasadit Vladař a měl mu trošku ulehčit. Já vím, že si všichni řekli, ježišmarja, on má skvělý výkon, skvěle chytá, dobrý, půjsme se do něj a dejme mu tu šanci. Ale ten kluk je prostě mladý, on to ještě nedá, pro Krista pána ty zátěže je strašně moc. A nebudeme si nic nalhávat, ta obrana v posledních zápasech taky nebyla zrovna úžasná, takže ho v tom nechali vykoupat, tak jako to nechal vykoupat Vladaře. Takže on si teď opravdu s prominutím vyžral úplně to maximum, co mohl. A konečně viděl a pochopil, že on není Bůh. On to všechno nedá. Jo? On to všechno nevychytá. On není ten jediný, který ten tým dovede k výhře. To je celý tým. A já bych preferoval do konce téhle sezony je střídat. Pravidelně je střídat, dát oběma šanci, byť Vladař dopadne, jak dopadne, to nikdo z nás neovlivní, ale střídat je, aby kdyby právě jsme postoupili do playoff, tak ať ten mladý klučina je 100% připravený. Protože nerad bych, promiň, já to jenom toto, nerad bych, já jsem na to i poukazoval, že my se zaměříme na jednoho brankáře, který ho totálně vytavíme, rozstavíme během sezóny a v playoff totálně umře. Whisky Prusov. Teď pro Krista pána, my už jsme ponaučení, tohleto už máme dávno za sebou, tak se na to vykašleme, jestli tam ta šance postoupit do playoff je, OK, pojďme do toho, střídejme je, obrana by měla dostat pořádně zabrat, protože ta v poslední zápase, říkám, nehraje skoro vůbec nic a měli by se kluci nad sebou hodně rychle zamyslet, ale střídejme je a v playoff potom využijeme Dustina na maximum, protože věřím tomu, že on nám tam hodně pomůže. Ja som ti do toho iba chcel skočiť takou možno myšlienkou, maličkou, že či u toho Dustina nebude tá zápasová vyťaženosť problém vždycky, pretože ja si myslím, že tam ani tak nejde úplne o ten jeho vek, že je mladý, pretože OK, má 23, jasné, ešte na brankára je pomerne ako mimino, ale za mňa, čo si myslím, že môže byť väčší problém, je to, že ten jeho štýl chytania ho akoby unaví viac. Tým, že on je nižší, tak proste on potrebuje viac pohybu, väčšiu námahu na to, aby zastavil rovnaký počet striel, ako povedzme Hellebuyck je o nejakých 10-12 cm asi vyšší. Hej, on má proste znova iný ten štýl chytania a myslím si, že či práve to nebude možno u Wolfa nie že celú tú kariéru, ale vlastne aj do budúcna taký problém, že či ho dokážeme takto vyťažovať, pretože, ako som povedal, podľa mňa tam problém nie je vek, pretože on na to má, ale ako si povedal, že tá vyťaženosť už sa na ňom prejavila. A práve to by nemalo súvisieť s vekom, pretože čím si mladší, tak tú regeneráciu máš podľa mňa, alebo nie, že podľa mňa, tak to je, máš tú regeneráciu lepšiu. Takže ja si myslím, že skôr u neho to bude tým štýlom a tým, že akoby do toho dáva tú väčšiu námahu, čo je možno trošku naša škoda,
že nebude nikdy schopný, povedzme, odchytať 60 zápasov za sezónu. Alebo teda bude, ale zničíš ho v tej sezóne. To je len taký možno môj take k tomu, čo si vravel, ale kontruj mi, keď nesúhlasíš, len taká, hovorím taká myšlienka, že či to nebude teda skôr tým. Nejde o to, jestli souhlasím nebo ne. Můj názor je ten, že Wolf je naše adekvátní jednička do budoucna. Je, prostě je. My jsme si ho tak vychovali a opravdu to je, ježišmarja, za hodně dlouhou dobu konečně brankář, který má světlou nebo zářnou budoucnost u nás. Jedna věc je ta, že on nemá výšku. Nemá. Svými dovednostmi mi připomíná Kyprusova. Jedna věc. Druhá věc, dejme tomu z poloviny Kyprusova, z druhé poloviny Vernona. Vernon taky nebyl některak vysoký, mohutnej a přesto dokázal Plamenům pomoct vychytat Stanley Cup. Já si myslím, že on je něco mezi těma dvěma. A to je pro nás super, protože on má vlastně v sobě dvě ikony minulosti, což je perfektní. Ale já si myslím takhle. Když si vezme, že v juniorské lize chytal, jak chytal, v AHL chytal, jak chytal, a tam nikdo nekoukal na to, kolik měří, neměří, jaký má styl, nemá styl, on to prostě vychytal. A chytal pořád. Pořád chytal. Pořád ho nasazovali, protože byl prostě dobrý. Víš, jaká je juniorská liga? Extrémně rychlá. Střílí se tam jak na běžícím páse. Prostě to jsou mladí kluci, kteří mají v sobě tolik energie, že to potřebují někde vytřískat. Tak to vytřískali na ledě. AHL už je trochu profesionální, já tomu říkám poloprofesionální liga. Možná se na mě někdo bude zlobit, ale podle mě to tak je, protože profesionální liga je potom NHL. Takže on si zase nějaké zkušenosti nabral v AHL a zase tam chytal furt, zase byl na skvělých číslech, získal mnoho ocenění. Já si myslím, že on přesně tohle to dokáže i v NHL. Ale přece jenom NHL je NHL a dal bych mu tam trošičku takový ten čas se zregenerovat pořádně a teď do konce sezóny ho trošku dát stranou, dát víc prostoru Vladařovi a v play-off ho potom nasadit. Ale v příští sezóně už říkám právoplatná jednička, měl by odchytat to. A jak jsi říkal, já osobně věřím tomu, že on přes 60 zápasů je schopný odchytat. Jakmile se opravdu v té NHL pořádně rozkouká, pořádně se rozehraje, on je schopný. Je schopný, ale musí mu bohužel ty spoluhráči trošku pomáhat a pak budeme mít přesně to, co jsme viděli ve Vernonovi anebo v Kyprusovi. Nuž, či odchytá tých 60, tak to asi uvidíme v následujúcich rokoch. To asi my teraz dvaja nevymyslíme. Ja dúfam, že sa mýlim a že máš pravdu a že to nebude problém. Hovorím, to bolo iba také zamyslenie, čo mi ako teraz takto napadlo, že on je fakt malý. Malý. On nie je malý, on je 6 cm vyšší jak ja, ale na golmana v NHL je povedzme pomerne malý, hej, takže iba taký take. Ale keď už sme prešli k tomu playoff, tak teda poďme na takú našu poslednú časť dnes, ktorú sme nazvali tak príznačne, že zaostřeno. Dúfam, že ste všetci to precítili. Pracoval som na ňom veľmi dlho. A keďže ho ešte tak 7-krát ho určite zmíním v týchto podcastoch, tak môžete si to potom porovnať o 2 mesiace, či sa zlepšilo. Ale v tejto rubrike tak to nazývam, ako by sme boli nejakí profíci, ale povedzme, že sme si to takto rozčlenili a v tejto rubrike sme sa teda rozhodli, že sa trošička bližšie pozrieme na playoff týmy. Samozrejme, ešte nikto nemá úplne istý ten postup, ale keď ideme s nejakou štatistikou a s nejakými pravdepodobnosťami, tak už sú týmy, ktoré by museli odteraz iba prehrávať a ešte by sa muselo diať popri tom 17 ďalších vecí, aby to playoff nezvládli dať. A úplne som stratil myšlienkovú niť, ktorú som mal. Každopádne v tejto rubrike sa chceme venovať playoff týmom. Tento týždeň sme si
sme si vybrali najlepšie týmy z oboch konferencií a sú to teda Winnipeg a Washington. Ja teda uvediem trošička najprv nejaké štatističky. Winnipeg má 81 bodov, Washington 80. Sú to týmy s najvyšším počtom strelených gólov na zápas. Winnipeg dáva 3,61 góla na zápas. Sú prvý, Washington 3,56. Rovnako sú najlepšie v lige aj v počte inkasovaných gólov, kedy Winnipeg dostáva 2,39, je prvý v lige v tejto štatistike, Washington 2,49, tam je tretí, druhé je, myslím, Los Angeles, ak sa teraz nemýlim. Rovnako majú, ale už vás číslami nebudem utavovať, ale majú najlepšiu úspešnosť streleckých pokusov. Tam je to na 12,5% u oboch a rovnako majú najlepších brankárov, kde obaja brankári v oboch tímoch majú na 91% úspešnosť zákrokov. Takže toľko k vyčerpávajúcemu úvodu. A teraz si teda poďme rozobrať trošku bližšie tieto dva týmy z pohľadu toho playoff. Začneme kľudne tým Winnipegom, keďže má viac tých bodov a je prakticky vo veľa štatistikách najlepší v lige. Tak Paťo, poď tvoj take na ten Winnipeg. Čo si o ňom myslíš? Do playoff hlavne. Já Winnipeg jako takovej mám rád. Mně se jejich styl líbí. Já když koukám na ty jejich statistiky, 8 výher v řadě. Pro Krista Pana, co já bych za to dal u nás. 8 výher v řadě. Doma jsou absolutně nejlepší. 22 výher, 5 proher, 3 prohry v prodloužení. Boha můj, to je neskutečný záznam. To, že vedou ligu, vedou ji zaslouženě. To za prvý. Napad jim, jak jsi říkal, šlape Washington. Ale jak na západě, na východě, jsou to prostě dva nejlepší týmy a podle mě, já si myslím, že oni z toho stylu asi podle mě neupustějí. Washington 100% ne, protože tam víme, co se děje s Ovečkinem, takže tam budou dělat všechno pro to, aby on prostě sázel góly jeden za druhým. Takže to je tak skvěle promazaný stroj, se podíváte na posledních 10 zápasů Washingtonu. 6 výher, 1 prohra v řádné hrací době a 3 prohry v prodloužení po nájezdech. To je prostě skvělý záznam. Říkám, já bych u nás za to dal cokoliv, aby jsme se jednou v sezóně dožili toho, že budeme mít 8 nebo 10 výher v řadě, což už jsme dlouho neměli, ale tyhle ty dva týmy opravdu, já Washington moc nemusím ani Ovečkina, respektuju ho jako jednoho z nejlepších hráčů vůbec v historii NHL. Ale osobně ho moc nemusím, ale na druhou stranu mu přeju ten dosažení určitého rekordu, na kterým teď pracuje. Bylo by to fajn, ale Washington jako takový já v oblibě moc nemám. Winnipeg je na tom trošičku líp a abych pravdu řekl, přeju jim to. Osobně jim přeju postupit do playoff, osobně přeju, aby nějakým způsobem došli co nejdál a možná někde ve skrytu duše, pokud tam nepostoupíme my, tak jim přeju i ten Stanley Cup. No, tak ja by som len nadviazal na ten, vlastne si zobral oba tie týmy tak nejak z rýchlika. Ja si osobne myslím, že Washington to nedá túto sezónu. Akože oni podľa mňa pôjdu von v prvom kole, max v druhom. Ja chápem, že ešte idú takéto víťazné ťaženie, kým majú Ovečkina, pretože má 39, myslím, a chcú proste z toho ešte z neho vyťažiť maximum tým, že on je fakt ako jeden z najlepších hráčov, ktorí kedy v NHL-ke hrali. Takže chcú fakt z toho vyťažiť maximum. To chceli aj v Pittsburghu, ale tam im to nejak nejde. Čiže ja to chápem a osobne ma prekvapuje, že hraje Washington tak dobre, ako hrá. Čo sa týka tých sympatí, tak ja tiež úplne ten Washington nejak nemusím, ale tam asi nemám problém moc s tým klubom, skôr s tým prístupom tých majiteľov a oni tam v minulosti totiž robili dosť také sračky, keď to tak môžem nazvať, čo mne bolo dosť tak proti srsti, takže ja ten Washington nemusím možno z tohto hľadiska, ale myslím si, že Washington dávam 20% šancu tomu, že sa pozrú do druhého kola, pretože oni tam
takto ešte absolútne nevieš, koho budú mať v prvom kole. Ale oni tam môžu mať aktuálne Ottawa, Detroit, Columbus, Boston alebo Rangers. Veľa ľudí si myslí, že Boston a Rangers sa tam dostanú, že Rangers sú proste fajn, akurát im to nejak nelepí. Ja si myslím, že Rangers sa tam nepozrú do play-off tento rok. Myslím, že im to ujde proste. Aj keď sa pozrieš tie výsledky, aj tá hra, ja som videl, myslím, že 2 zápasy Rangers, keď hrali v takom normálnom čase. A ako to bolo smutné. To bolo horšie ako my, keď hráme. Fakt, že my hráme lepšie a tam Rangers majú proste ten útok nabitejší a oni hrali všetci, akoby zabudli strieľať góly. Takže ten Rangers tam nevidím, ale strašne by som to prijal Columbusu. Strašne by som prijal Columbusu to playoff, pretože mne sa extrémne páči tá koncepcia toho, ako to robia. Majú tam tých 4 či 5 mladíkov, ktorí sú extrémne fun to watch za mňa. Aj pár zápasov Columbusu som videl už aj minulú sezónu a oni, jak sa tam hrajkajú s tým pukom a tieto veci sú podľa mňa fakt veľmi pekné a prijal by som Columbusu, aby sa dostal do playoff a kľudne nech vyradia Washington v prvom kole. A navyše myslím, že Columbusu fandíš aj ty, lebo tam hraje tvoj obľúbenec Sean Monahan. Či sa mýlim? Či sa mýlim? Myslím, že sa nemýlim. Takže myslím si, že ten Columbus vnímame obaja podobne. No. Akurát sa bojím o tú ich brankárskú otázku. A teda, keď sme začali už toho Ovečkina, myslíš, že ten rekord hopsne túto sezónu? Ja som si to včera hľadal a ostáva Washingtonu 27 zápasov a potrebuje 15 golov na vyrovnanie rekordu. 16 logicky na prekonanie. Myslíš, že to dokáže teraz, túto sezónu? No, já si myslím, že se o to pokusí. A všechno bude i během toho zápasu, všechno bude směřovat na něj a oni pojedou bomby, aby to tam prostě nasázel. I takhle, nevím, jestli to zvládne nebo ne, to je otázka. Stačí, aby ten tým upadl do nějaké deprese a jsou v pytli, ale osobně si myslím, že má velkou šanci. Fakt má velkou šanci. No ja neviem teraz, v akej frekvencii dáva góly, ale myslím si, že ono to vychádza pol góla na zápas. A trošku viac ako pol góla. Ale Ovečkin určite má tú kapacitu a v zámori teda trénerovi Washingtonu dosť vyčítali, že Ovečkina dáva do 5-6, keď vyhrávajú o gól alebo o 2. A super odvolá brankára, tak on tam dáva Ovečkina, čo väčšinou sa nerobí, hej, že tam dáš akoby, alebo teda takto veľa tímov to nerobí, že tam dáš tú najväčšiu hviezdu. Pretože tie najväčšie hviezdy väčšinou nevedia brániť. Hej, pokiaľ nie si Saša Barkov, tak fakt tie veľké hviezdy nevedia brániť a potom niektoré nevedia triafať bránku ako Draisaitl prázdnu, ale to sme vtedy myslím komunikovali, čo som sa rozhorčoval. Ale ja si myslím, že to dá asi. A fakt tých golov tam nie je veľa a síce tá depresia výkonnostná, tak to môže prísť, určite, ale keď sa nezraní a odohrá 27, tak ja si myslím, že tých 16 golov dá. Ale pre Washington práve si myslím, že bude, čím neskôr to dá, tak tým lepšie, akoby, pretože on to chce prekonať, je na to nastavený, akurát neviem, aký bude mať mindset potom, keď to prekoná, pretože on to prekoná a neviem, či ešte potom ho to bude hnať, že OK, prekonal som to o gól, ale teraz chcem dať 40 gólov ďalšiu sezónu, pretože chcem to prekonať o x gólov. To úplne neviem, či bude mať takýto chtíč, pretože v súčasnosti asi je možno jeden hráč, ktorý vyzerá, že by mohol sa priblížiť tomu rekordu do konca svojej kariéry, a to je Matthews z Toronta. Ale ja to úplne ružovo to nevidím. On by musel proste pridať v tom strieľaní gólov a musel by to udržať do rovnakého veku ako Ovečkin. A to sa mi úplne nezdá, že sa stane. Ale to hovorím iba čisto štatisticky. A z tých mladíkov, ktorí teraz nastúpili, tak Bedard zaostáva už teraz. Hej, proste Gretzky v prvej sezóne dal 40 gólov. Takže
Bedard to už asi dohnať nestihne, ale možno sa spýtam teba, myslíš, že ten rekord potom v nejakom krátkom čase dokáže niekto povedzme do 10-15 rokov prekonať? Možno niekto, kto ešte ani nezačal hrať v NHL-ke. Myslíš, že je to reálne, pretože tam tých gólov je fakt hodně. Na to je strašně těžký odpovědět, ale když už si zmínil Bedarda, mně je to Hulka strašně líto. Strašně líto. Je mi strašně líto, že si ho vybral Chicago. Mě je strašně líto, že je tam utopený. Ten kluk, kdyby byl i dejme tomu v tom Winnipegu, nebo i kdyby byl ve Washingtonu, pro Krista pána by byl úplně někde jinde. Úplně. To je talent, který je totálně pohřbený. To, že Blackhawks jsou v přestavbě a budou v ní ještě dalších 5, 6, 7 let, tak oni k němu neustále budou hledat nový a nový parťáky. Jemu to samozřejmě strašně ubliží a dokonce si vzpomínám, je to tak 2 týdny nazpátek, už jsem četl, že Bedard není spokojený s tím, co se v Chicagu děje a nechci být takovým tím, kdo to tady teďka řekne nahlas, ale musím. Já se domnívám, že do 2 let je vyměněný. On tam nezůstane. On bude chtít odejít, protože on nemá s tím týmem žádnou budoucnost. On nemůže trhat žádný rekordy, protože on nemá s kým je trhat. To je obrovský průser. A já si osobně myslím, že pokud se nestane zázrak během těch 2 let, tak on odejde. On si tu výměnu vyžádá, nebo bude chtít být vyměněný, protože to je tak obrovská škoda jeho, že až je mi toho kluka líto. Za mňa o nejakom trhaní rekordov tam ešte nemôže byť vôbec reč. On nemá ani vôbec s kým hrať. Veď tam reálne oni vymenili ešte aj Hola a on doslova tam si nemá chalan chudák s kým nahrať. Přesně tak. Takže s tým asi s tou výmenou možno máš pravdu a možno to príde ešte skôr, ako si možno myslíme. Aj keď ja sa priznám, že možno takto, oni prirovnávali ho k McDavidovi a ja si myslím, že tie čísla v juniorke mal aj lepšie a ja som si osobne myslel, že bude lepší a že nastúpi proste aj keď do Chicaga, ale že proste to bude hneď strašným spôsobom ničiť. Ale úplne sa to nedeje. Ja, ako si vravel, ja chápem, že nemá s kým hrať. To je úplne jasné. Ale možno som predsa od neho čakal trošku viac. Že za mňa Eichel si vypýtal ten trade po niekoľkých rokoch, ale on podľa mňa, ťahal viac do Buffalo. Mal síce aj trošku lepší tým, ale ukázal viac ako Bedard doteraz. Ale to je len taký môj skromný pohľad. Aj keď čo sa bodov týka, tak je na tom Bedard asi lepšie, ale hovorím, Bedard má byť a je, za mňa ešte aj stále je, generačný talent, ale musí to proste ukazovať zápas čo zápas. Proste nemôže tam mať tú husenkovú dráhu, že odohrá 2-3 zápasy, kde dá 2+1 a potom ho nevidíš. Takže ja si myslím, že pre ňoho najlepšie bude, keď sa kusne ešte na nejaký čas, keď sa kusne a vydrží to v tom Chicagu, ale musí si tú hlavu nastaviť tak, že dobre, všetci sú tu na hovno, ale ja som tu dobrý, tak poďme to ťahať. Hej, a ja si myslím, že napríklad Celebrini v San Jose to takto má, a ten sa mi akoby tam celkom páči. A ten má možno ešte horších spoluhráčov ako Bedard. Pretože to San Jose na tom tiež je dosť zle. Áno. Střih. Ten Winnipeg, ja tam s tebou súhlasím, akože z kanadských tímov, okrem Calgary, mi Winnipeg bude najmenej vadiť, keď vyhrá Stanley Cup. A myslím si, že Winnipeg môže mať ťažké prvé kolo, keby tam chytil povedzme nás alebo Vancouver,
Na Colorado to už asi úplne nevyzerá, lebo to Colorado predpokladám, že s tou novou brankárskou dvojicou bude už len stúpať. Takže možno sa z tej wildcard dostanú ešte do tej top trojky v divízii. Ale myslím si, že to kanadské derby v prvom kole môže byť ťažké aj pre Winnipeg, aj keď vyzerajú ako brutálne a neprestrelne, tak si myslím, že či Vancouver alebo aj Calgary ich môže potrápiť v prvom kole. Ale pokiaľ by sme sa, presne ako si povedal ty, pokiaľ sa nedostaneme do playoff, alebo nás vyradí Winnipeg v prvom kole, tak asi nebudem voči ním mať žiadnu zášť a asi im doprajem ten Stanley Cup. Střih. Prosím, odpustite zajakávanie sa toho slovenského člena, ktoré je pravdepodobne spôsobené jeho nízkym intelektom. Snáď sa vám tento počin ľúbil a zanecháte like, subscribe či donate, nech môžeme poslať Slováka k logopédovi. Ahojte. Mějte se krásně, chalani, ahoj, ahoj.